Ndo muradi wa yeshe ibada shahatru. Mnyezi Mungu adjaaliye rihundre mwaha djama nda unu, na mwaha djama nda unu, ritsikose mndru, ehelo msiri unu mliyo wadja, nurambo kodjadja, nodjaye wandru wa wima, sha tsi nde madjanu, sha Mungu na wadjuso wene, ritsifiwa ni mwana, ritsifiwa ni mdru, ritsifiwa ni mdru. Mnyezi Mungu nadjaaliye si wandru wa ntsini mwa mpanga. Mnyezi Mungu nadjaaliye si wandru wa ntsini mwa mpanga. Yarinike mo mwema wa huishilizana na hafikiana na hangaliana ndo. Mnyezi Mungu nadjaaliye aruru ya ntsini mwa mpanga ne ya Domba. Ne rifai, rifai eziyo, rifai ze mbe, rifai ze mbuzi. Ridje rizundre mana akhira eka Mungu apvendze. Mnyezi Mungu naritre manani na si no wana no wazi ya Rabbil Alamina. Tsi nko wakala tsena. Neshe mfuo hatru mbila azabu. Ahundrana na bahati mdjo djala itimu. Rike na si naye. Wandzo afanye shuhuli yahe mwanahe mfumbili idjao. Eka Mungu apvendze. Sha tsi nda inu ya maudu. Ni mfumbili idjao, mfumbili yaridjo kauka na si na wandru wendji, wadjeni. Na wapvapvo, ngandzo riwemiliye heli rahima inu, warione wadjoka wadja mdjini wadjila mdru. Salamu alaikum. Marahaba mendji wandzani watukufu, nyi uridungao usoni mwa zinyido zahe ye Comores Info, na na wadjao habari za ntsini mwa mpanga, na na zembawa za matangazo ikao rifunga tsena pvadzima, hufanya hazi pvadzima hama Sholanga TV, na na wadjao, Bangwe la Comores, Ngamandzo Info, ne za saya, ngarimshukuru ni Mnyezi Mungu Ghafuru Rahim, wa kaya harishistana nao, hata usiku wa leo unu, rende na usali Eid al-Fitr, alhamdulillah Rabbil Alamin, ngaritsaho ze samaha zahatru hapvo yakaya, karia shinda hamwa zila nyido zahe Comores Info, ramikani o muswanifu wahe Eid ha hitilafu ya mba mwendje ukarisha zemba telefoni, epvenge watukufu ikao ndo mranu, mridungao rahule ra karibu. Nge watukufu, karibu ndo wamisa hono kana. Hono ntsini mwa mpanga, risa riswali Eid al-Fitr, nge ndo wamisa hono kana, wazee, mashababi, wasa waroha hula msirini, nge ngapvo baadhwi yahao ikao udjihundra harimwa yala malaho ikao ndo wazaliwa, wahenda na unikana mihono ya Eid, na na wadjau ngapvo huroha. Walolao midjini, masafarini, wende warehe mihono ya Eid, na no wazaliwa wo masafarini, wadjau ni wazaliwa iho kinishiha kimbaba, hari haya, Eid haizo, watukufu, ni dungao, luwonisa haundo letenge, inamna ikao, mdji wa ntsini mwa mpanga, ngadjo usaya, hawadja wewe ngezi la intervention za haina ndzima harimwa ndawo. Ni baraka, ni baraka. Usame. Ni baraka. Mdjomba ho yatso hunu watsi mwinyi unambia ze ndrongo zaho, sha bahi ndo utsoka ndzisho pareni. Hayi, ngule kaudjo nambia kazabira. Watukufu, ikao ndo mredungao hosoni mwa ye zenyido zahe Comores Info. Naam, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Marahaba mendji, urunike picha usiku wa leo, bo yaka ngasina mo rende na uswali Idi ya usiku wa leo. Furaha hindri ikao ndo ilo harumwa madjafa moyo ya hwa. Marahaba mendji, shukra. Furaha nyindji hakuu ya dini ya kiislamu ya haimba djarifanya. Furaha ikao idjalilia ho mdjini hatru, mdjini Ntsini Mwapanga, nano malahoni, nano harumwa daula kamili. Na uomba dua Mwenyezi Mungu yarihe na mumo, hata maha mendji, rifanya ibada inu, ridjende rake pvadzima na Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam, harumwa Jannatul Firdaus, inshallah. Marahaba mendji, rifungutumu mengo miraru, baada ya maha yapvira, ne ya unu mwaha, msomo hindri ndo wa urenga uliho nde maha yapvira. Omsomo na urenga ndo ukaya etumu ipviri ndo. Mwenyezi Mungu adjaaliye zindru zikaya. Nana ye biashara, wandru waka usana we kumi ya mbapvi. Sha upande wa heziyo za kingazidja zika hadju mbapvi. Sha ngarishukuriyao mana inflation yo, ani ndo mheo upande wa heze bei, wo wade ikao ureme dunia kamili, apvo nge hunu hatru eka zike ya mbapvi. Sha rishindi rikome ya mbapvi, hata ritimize tsumu, ngariomba udua, Mwenyezi Mungu yamalaze mabaya yalo harumwa ye dunia, yasahilishe maesha ili ye tsumu ipvire ha undro, insha Allah, ye maha idjao tsena, insha Allah. Marahaba mendji. Shukran. Jazakallah. Watukufu, rika pvadzima na mze watru Yahya Darwesh, akaurinikiza he fikra, muradi haizo, ngamonao, watukufu, hawaume na washe, hawaume, mashababi, na waduhazi, samahani. Wadjihundra oho usoni mwa msihiri wa djumwa, bali wa sawa swali ya Idi, haizo wandzani watru, ngapvuzishiliya fundi Shaiha. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa barakatuh. Marahaba mendji, riswali ya Idi al-Fitri usiku wa leo, baada ya tumu mengo miraru za ibada. Izo watanabahi hindri hosoni mwe maha yapvira. السلام ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. تقبل منا ومنكم صالح الأعمال يا رب العالمين. Ngariomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ike maislamu pvwanika ndo parihanao, rwalo ndani, rwalo pvondze, waenshi harimwa amani na usalama na idi ndjema, juu ya shatila Subhanahu wa Ta'ala. Izo ratanabahi harimwa omwaha ikao ndo rilo nuwo unu, yono na ukana emariziki yaka mendji. Mwenyezi Mungu nde na mwaha uka emariziki, sa unu mwaha eze riziki zika zindji, Mwenyezi Mungu harinika neema ya mba hindru waka ufungua, harinika neema ya swiha, wanadamu washindwa wafungue tumu, waka hawa ndjema, waka utukufu, ye mvua ika hudjo mahala hontsi pia, hasibabu nde neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikao nde yarineemesha, ritanabahi na ukana pvwaka amani na usalama harimwa yentsi, ngariombo dua ye amani iyo na usalama iparihane harimwa yentsi, insha Allah Ta'ala, rikane mwa hata mwahane, rifunge tumu hama nda inu, kedjapvira nayi, ipviri ndo, ngariombo Mungu zidopvira ro tsena, insha Allah Ta'ala, mhandzo Rabbil Alamina, ye miyo ike mema, ndena ulo na uma, ndena mwananya yafanye suluhu, ndena ulo harimwa wi Mwenyezi Mungu yatowe harimwa wiwo, ho ulo harimwa udziro Mwenyezi Mungu mtowe udziro we, insha Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu rikentsi na mmo rifanye ibada, ikao ndo idjo kubaliwa, idja idjo wananyasi, ikao ndo waredjo msihini waka uswali unu mwaha, sababu nde tumu, wadunge, wado swali tsena, insha Allah Ta'ala, waswatire djelingoni, hauka iyo nde mbahiri ikao ndo yaripveha duniani, nde ibada iyo, insha Allah Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Marahaba mendji. Shukran. Watukufu wazalendo mridungao hunu Komori. Nana pvondze, epvenge, ola fundisha ye hwandru waraka hu mrenga makalima. Ardjo wonana na Al-Khatibu, assalamu alaikum. Salam. Marahaba mendji, idi riswali usiku wa leo unu, sha rikahandza urinifanyile picha yo umuhimu wa usiku wa leo. Usiku wa leo ni usiku muhimu harumwa Waislamu. Kaunu usiku ikao, Wanadamu ngwafurahiyo, ha ushukuriya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pvo yawadjaaliya hata wafunga omwezi wa Ramadhani, neze ibada zindji ikao ndo wandru wakauzifanya harumwa omwezi wa Ramadhani. Apvo ngwe hunu, Mwenyezi Mungu aridjaaliya usiku wa leo, rifurahi, rishukuriye ze neema Mwenyezi Mungu yarineemesha, na ndo ukamilisha omwezi wa Ramadhani ha amani, neze ibada ikao ndo rakauzifanya, rifurahi wanadamu wontsi pia, ili wadjiviwe, hauka usilamu wo dini ikao handza furaha, sha ikao handza miswiba. Isho ye miswiba yo udjo udjiliya wanadamu, sha daima hini wakati usilamu wotsaha wanadamu wake harumwa bashasha, wake harumwa furaha. Apvo ngo he namna iyo Mwenyezi Mungu aridjaaliya usiku wa leo, uke usiku wa furaha harumwa waislamu wontsi pia, wadjiviwe, washukuriye Mwenyezi Mungu yawadjaaliya wakamilisha ze ntsihu za heri. Na swaha harumwa ezi djao hautimizi? Harumwa ezi djao ngarombo Mwenyezi Mungu, insha Allah, wake amani harumwa entsi, wake amani harumwa emidji, wake amani harumwa emabavu, yende djo tsengesa wanadamu wadotimiye furaha yahao he namna inu, hama nde namna ikao usiku wa leo wanadamu pia ngwao harumwa furaha, na uomba Mwenyezi Mungu, insha Allah, yariwaswilishe mwahani, yana mwaha mwahani, rifunge zidjo kubaliwa, ike zo rafanya zikubaliwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Marahaba mendji, ngarushukuru. Watukufu wandzani wahe Comores Info. Mzee watru, assalamu alaikum. Alaika salam. Ngawe na furaha usiku wa leo? Ngami na furaha kwakuu. Mwenyezi Mungu yarehantsi na muhata raswali ye idi ya Zulhidja rafunga tumu ndjema, oharimwa mdji watru, mdji wa Ntsini mwa Panga, ratsuhundra maiti yalawa pvondze, ratsuhundra maiti hunu mdjini. Mwenyezi Mungu aritukuza si wana wa Ntsini mwa Panga, ra wanawashe, ra wanaume, rafanya ye ibada yahatru. Mwenyezi Mungu riyombeyao, Mwenyezi Mungu rikubaliwa ha heri, rihundre wana wa heri, watukufu, maswalihina. Mwenyezi Mungu aripveneze adhabu za duniani ni ya ahira. Mwenyezi Mungu yarinike heri yahe. Ngariombao Mwenyezi Mungu nyinyi wananyasi mlo pvondze. Ngariombao Mwenyezi Mungu. Marahaba mendji. Docteur, assalamu alaikum. Marahaba mendji, docteur, rikana tumu mengo miraru za ibada. Ama hu rikandza urambiye usiku wa leo uliho tsu mengo miraru wandru wakaufanya mtsana ndo kwadjaka ulamba hindru, mabwade mendji ikao yaka harumwa ze roho za wanadamu, sha ama hu rikandza ridjuwe, yadjoka muhimu leo. Mba hindru eka mndru hatrende hali, uliho ze ntsu ze mengo miraru kedjaka daima ya hula hindri. Kabla kulli shay, handa nindru djoka ya pvanu, Mwenyezi Mungu hudja na ze ibada zinu, ze tsu zinu ntsi bure. Ye namna ya ushinda leo, ya wanadamu yadji adapter na situation fulani. Waka mwe ze mbwade zilo zipvira mwe dunia leo, nde ze mbwade za unene, obésité na mlidji. Haizo, inu stage, harumwa Ramadhani, yokaya, wandru wapvunguze ulidji, wandru walimite mlo, ilo djoka wanono. Waka mlo mwindji bila shaka utra mbwade ndziro, ngapvo ze mbwade za cardiovasculaire, ngapvo ze tension, amade kalo mzidjuwao, ngapvo ze maladies za cœur. Zo pia, o mlo ngo, ne za AVC mzishao tout le temps. Zo pia, ngazifungatsanao ne mlo na ingor kwa mlo lao. Haizo, ya Ramadhani yo fursa, uka mlo ya limite, yani yapvunguze o mlo, ya ze kilo zipvunguze. Na hena mdru kao, ya hundro ka Ramadhani huhisa, hangiza ze kilo, ya bali hasara. Ama mdru kao ndo na faida, mdru kao, ya Ramadhani huhisa, au hundro ka ze kilo zahe zipvunguza. Haizo, afdal, mana lika ndo ka harumwa Ramadhani, mlo ale ma hafifu, mchasi. Hafifu, reka ni bantre ndo dorumia, reka, mimi ndo hafifu, sha mdru atsipveze hali ha trouble digestif, o mandoni. Sha mdru ali hafifu, baanda apvo, ndo nenda progressivement, wendjeza, sha, on warenge expérience ya upvunguzo mlo. Parce que ze tambu rilo nazo mwa lopitali, ze tambu rilo nazo, harumwa ze mbwade zilo hapva makati yanu, ndo muhono. Hata kolera, utsuka ndo muhono. Ndo ni shendo muhono, sharanga shatru hanyanya, wo muhono tsurahatsiwa. Haizo, ngiyo muhimu, wandru warenge expérience inu, wandru waistafidi kama wapvendze, harumwa uhayati ikao ndo wabaki, inshallah. Ngarushukuru na ubashara marahaba, marahaba, pvadzima ne Comores Info, marahaba mendji. Shukran, shukran. Shukran. Apvenge wangalizi watukufu ikao mkauridunga hosoni mwa, ai, hosoni mwa Comores Info na ze mbawa za matangazo za saya, mahabari za Ntsini mwa Panga, ngedjoka wadjibu huka rikaze kifu pvanu, ngaridjo onana tsena hosoni mwa ezidjao, handza hamfumi Rabbal Alamin, biidhnillahi taala alkarim. Watukufu wandzani, haina kosa ikao lende na udjiri, narizidi usamihilana, tsi upvendza, tsi makusudi, ama hu narielewani, ukana zinu zombo ikao ngazifanyiwao ni mtawalifu mnaswara, apvenge apvo makati ngudjo zirongoza haila lugha ya shihahe.